yazi ukuthi la ntwana igezi okhupha indaba ukuthi izokhupha abantu ekela la yithini ndwana hayi ndiyayala ntwana iyathola ndisho kanjalo kodwa yazi ke walala nabo fike ndithetha la ndinanto hayi besithemba angazokusitho bamhlaba ngeweekend namhlanje ndihamba nahamba fethu ndothinga impahla fethu ndothinga impahla nje ngohlamba fethu nombulu kule weya Next week nje nabezikhulula impahla kwesigudla nesitilo ayihlambi nensene ndikhomenda obeka amanzi Tulbuti fethu sikhona bakwenu no uzibonakala yabo ngithethi noba sisiplenyana manje yo lekaka sehlamba 1 minute lewe yiza nokile Run. Sama kodwa nazuva ngani nanzuhlama ngafuni. Jin.